نتوما كيديروا زيغانو اسكو باسيني كوبي ريبوندي. الو صافا نعم الله الحمد لله صح صافا هذا نطاك علينا السلو هذا شحم معليش. Qui es-tu? Sofiane Bouzgan, chanteur, d'origine de Bouhénoun. Quel est ton style musical préféré? J'ai fait presque tous les styles, un peu de tout. Je chante beaucoup plus sentimental, kabyle, folklore kabyle. Comment as-tu commencé? La musique, c'est un zéro. Depuis mon enfance, donc c'est un don. As-tu enregistré des albums auparavant? Bon, les chansons se font depuis 2007. Je suis au studio Sijna. Donc, le premier album, il est là en 2010. Après 2011, 2012, 2013, j'ai fait ça après, pendant 2 ans, à cause de la mort de Bava. Quelles sont tes sources d'inspiration? Les artistes, مش طاح من كوني نعم في الدنيا في قاع نحملها تنوك باسكو شربون ديف كان ان بلس شنت قبايلي ثنا الفن اون جينيرال سلق الدريس كنفانا. Raconte-nous une bêtise que tu as fait. Une bêtise, c'est pas une bêtise, mais je suis drôle, je suis arrivé. Oui. Voilà. Une fois, ما كاش نو على كل حال ولي sur scène. Après, juste كيفاش شنينو j'arrête de la scène. Voilà. Il est dans notre chanteur, la scène t'arrête. أنا بيتز مش فاعني أنا ماركي. Si tu étais une catastrophe naturelle, tu serais laquelle? هذه وين نحن؟ بالك هذه الدواعي موضان. هذه الحاجة أنا عام جوجي. Là, je fais le barrage parce que je suis en train de faire voilà. Donc ça, m'a toujours été là dans le bon sens. Même si on a regardé des données, mais on essaie toujours de rectifier. Comme qui se faisait le fenêtre? Donc avant ça, donc c'est un artiste aussi. Donc j'ai des malades les albums, mais le fait que dans une famille des artistes, c'est un فاتساني زي مقام تصغني دونك بالك ورسن دانسبيري انا كيسيت مزير داير الحاجه حملها طس الفن ميم سي كان جو شونت ان بو بارتو اما غوخامه صامه كراغه فغامه قبريد دونك الفن ماشي الحاجه سي فغير بالك الحاجه بون زعما دينا الحاجه اللي في ربي فوالا سي ان دون الا هما ينوثنا ولاش دونك تورا سيخ الماجي السنه ثاني فهاد الشونسون افيك جوكور تابوتليس سليم دريج مجيد حديد بيشا تو لي ميزيسيون كنت خدم على لا شونسون اسمها السبه الجرحيو دونك سيني قدام تورا ان شاء الله تعجبك الغاشي. Comment as-tu fait pour écrire cette chanson? تزيد تاقي خدمه السبه الجرحيو تزيد سوس حصاطس تزيد زماي دينا داين يعدن فلي داين يتعدين زما دينا في يضر كلي اللي خدمات في الامان دونك تزيد في الوقت تقول انت شي تورا فاني دان في الخداع في الامان في لا كونفيونس اون جينيرال دونك الكتيبه ينس كتبات زميراي تفكر ماشي الحاجه كتبها كان كاس سور بلاصنا دينا السمانه انا على شهريام تزيد تخدم مع شاك فما حس غاديس انو سا كوبلي نيرون